Mo les zot poz mwa ninport ki kestion ki zot ena. Sa prezantasion la, se enn repons o trwa depar. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Le Premie Minis inn fer enn deklarasion o Parlman kot li'nn menas mwa swit a bann revelasion ki'nn fer sir Angus Road. Li finn dir, "Tell him to wait and see what will happen to him." Depi sela, enn semenn apre, zot vini, zot vinn tourn trwa dimoun kot nou an rod bout. E sa, mo dir ou, li fer sagrin, parski bann zenn ki ena potansiel, ki ti kapav devlope pou vinn bann dimoun ki servi lepei bien, zordi montre a tou lapopilasion ki se enn laspe dan limin ki move an term al rod ou bout ou lintere personel. Zot inn swazir pou fer sa, bann la inn vini, inn aste zot. Zot inn fer enn konferans de pres kot mo trouv zot bann manm lapres, mo pa trouv boukou parmi zot ki ti prezan dan sa konferans de pres la, mo trouv Inside News, mo trouv Waza FM e mo trouv la MBC. Alor pou mwa, li kler, kan mo trouv sa trwa organism la laba, ki se enn zafer ki organize par le MSM, par lakwizinn, pou vinn fer trwa dimoun kot nou sorti, zis pou rod montre ki ala dimoun pe koz kont Roshi Bhadain. Alor, li vinn enn latak personel anver mwa, swit a enn menas ki'nn fer mwa. Se tou seki mo kapav dir lor trwa dimoun ki'nn ale la, me ou trouv bann dimoun ki devan ou zordi, an term zot formasion, zot personalite, zot dezir pou servi lepei, e osi zot kapabilite ki zot ena. Me ou gagn lokazion poz zot tou kestion taler, ou kapav demann zot individiel, parski nou, nou krwar dan enn sistem bien transparan, les sakenn donn nou so lopinion. Pa mwa ki bizin vinn dir pourquoi on a des nouveaux adhérents et est-ce que c'est en relation avec les personnes qui sont parties. Ben, c'est normal un peu. Quand vous avez trois personnes qui sont parties, ben, il faut les remplacer. Mais on remplace pas par trois. On remplace plus que ça. Le double. Ben, mo refer ou a tou bann kongre ki nou'nn fer, kot sa personn ki ou pe koze la, inn gagn mikro pou li koze, pa lontan de sela, kat semenn de sela, ke se swa a Rose Belle, a Triolet, a Quatre Bornes, a Rose Hill. Be, al gete ki zot ti pe kriye laba dan mikro, ki zot ti pe dir, nou lider ki ete, ki nou lider fer, kifer bizin al ver enn sanzman dan sistem. E apre kelke zour, bizin dir, kan lakwizinn inn pase pou fer zot vinn rod bout, zot inn swazir pou al dan sa direksion la. Se enn tre move exanp pou le zenn. Se tou seki mo kapav dir. Kan li ti fer sa fuit de sa video dan lekel trouv ou la, ek aparaman nou aprann ki ena bann depozision ki kontigne kont ou o Kazern Santral. Ben, mo pa konpran kifer depozision bizin kontigne kont mwa. Depozision bizin kontigne kont dimoun ki'nn fer fos montaz e ki'nn trik video. E apre, inn rod fer krwar sertenn soz ki ziska zordi, nou pa kone kisannla ki'nn trik video la la. Me nou kone ki Inside News inn pibliye sa ek Waza FM. E nou kone ki toulede se de instriman de lakwizinn, larenn lakwizinn, so bann instriman. E mo pou vinn lor la dan enn ti moman. Me mo kapav dir ou ki yer, mo'nn antam bann pourswit zidisier. E mo pe pourswiv Inside News pou bann propo fos, difamatwar, manipilasion de video, e met bann mo dan mo labous ki mo pa'nn dir. E finalman, zot pe pourswiv li pou 25 milion de roupi. Papie inn fini servi yer. Nou pe osi pourswiv Waza FM. E mo pe pourswiv enn individi, Misie Sunil Gohin, ki linstriman de lakwizinn e ena enn relasion tre pros avek larenn lakwizinn. La, mo kapav dir ou, swit a sa, pou ena ankor lezot kour daksion legal ki mo pou pran, apartir de lasemenn prosenn, apre lezeleksion vilazwaz, biensir, parski bon, dimans, il y a des élections. Me mo kapav dir ou enn zafer, modus operandi du MSM e de lakwizinn, be, ou nek ena pou gete ki ti arive avan eleksion zeneral lane dernier, avek video manipile parey ankor lor zafer Katori, pou al detourn enn eleksion. Ou bizin gete ki'nn arive avek T-Square. Ou bizin gete ki zordi, lavey enn eleksion vilazwaz ankor, kan Angus Road, enn premie minis pa pe kapav reponn nanye o parlman, ki nou tanp de lademokrasi, Li pa pe kapav reponn nanye devan bann zournalis. Li pa pe kapav reponn nanye. Ena sertin zournalis ki mem exkli de la konferans de pres pou pa poz li kestion, tansion anbaras li. E zordi nou dan enn opasite extraordiner, me an repons a tout le prev e tout le dokiman, tou seki mo'nn amene lor zafer Angus Road, ki tou dimoun inn trouve, se mem pa de alegasion, se de fe, de fe ki son prouve par de dokiman e osi par la kronolozi de zevennman. Zordi, li vinn menas mwa, vinn kokin dimoun kot nou, vinn fer fos video manipile, trike pou sirkile, pou rod fer krwar ki Roshi Bhadain kriminel. Be mo kapav dir ou enn zafer, ou'nn deza trouv enn dimoun, mo pa kone kisannla dan Moris pou al krwar sa, ki pe koz kont kominote indou, pe koz kont kominote mizilmann, pe koz kont kominote kretien, katolik, e anmemtan pe koz kont vie dimoun, e anmemtan pe dir li anvi vinn Attorney General. Si ou krwar enn bann zafer koumsa, be, mo pa kone, mo krwar Morisien, lerla bizin reflesi bien, ouswa get enn kou, parski enn zafer ti pou bon, selman, si li ti met mwa Attorney General, mo ti pou al rod sa dosie Angus Road la avek bann Britanik laba, lerla mo ti kapav rekoumans mutual legal assistance la. Petet. Enn lot zafer ki mo pou dir ou an term fonksionnman de lakwizinn, ki bizin tir tou lafime lor lizie dimoun. Ou kone, Roshi Bhadain zame ti enn dimoun kriminel. Mo mama, mo papa pa'nn elve mwa pou mo et enn dimoun kriminel. Mo'nn travay partou dan lemond, ke se swa an Angleter, ke se swa an Erop, an Afrik, a Moris, biensir. Kan mo ti vinn minis, zot tou trouve, zot tou zournalis kone tou dimoun ki ti travay dan mo biro. Samira, par exanp, li travay ar mwa depi 10 an. Alor, zot kapav zize, e tou bann zournalis konn mwa, zot tou kone ki kalite dimoun mo ete. Eski mwa mo kapav tenir bann propo kouma zot trouve lor sa zafer la? Aster, mo pou dir zot enn lot zafer. Par kont, ou pou trouv sak kou ki Pravind Jugnauth dan problem, ou trouv zis enn stratezi kriminel ki met an plas. Si zordi ena kikenn ki revolte, ou dir bann dimoun inn al met depozision Central CID. Be si enn dimoun revolte par seki li'nn trouve dan sa video trike la, li bizin al revolte kont sa dimoun ki'nn trik video la, e revolte kont dimoun ki ena motivasion kriminel ki servi pou bann rezon politik. Alor, poz ou lakestion. Kisannla so motivasion se fer sa? Pou kisannla zot inn rod fer enn ditor, enn prezidis, e dan lintere kisannla, kan zafer Angus Road pe bat plin e repons pa pe kapav done? Mo krwar Morisien sifizaman intelizan pou konpran sa. E apre, mo pou dir ou enn zafer. Ninport ki dimoun ki divan mwa, ki krwar dan Bondie, ki krwar dan Lekreater, ki krwar dan lenerzi siprem, ena enn diferans ant laverite ek mansonz. Ena enn diferans ant lebien ek lemal. E sak dimoun, li et apele a fer sa swa la, a pran sa desizion la. Zordi, tou Morisien teste par seki ou'nn trouve, sa bann fabrikasion manipile la, eski li pou krwar ki Roshi Bhadain dimoun kriminel, ouswa li pou krwar ki Pravind Jugnauth ek so lekip servi bann zafer kriminel pou zot gagn politik e pou vinn fer ditor zot ladverser? Sa se lakestion. E sa aplik a tou le Morisien. Se enn test. E zordi nou pou kone konbien dimoun dan Moris ki krwar ki zafer, e ki dimoun krwar dan laverite, ki dimoun krwar dan mansonz, dan fabrikasion, dan manipilasion. Apartir la dernie PNQ, ek le Premie Minis ki dir ki lanket finn arete an de fwa lor polemik de bann resi, lor kontrovers de bann resi ki pe gard lor laplas piblik. Eski ou ena ankor rezerv ki ou'nn garde kom denonsiasion a fer pli devan? Biensir, Yassine. Biensir. Mo enn dimoun ki mo travay dan enn fason bien profesionel, e laverite pou sorti, personn pa kapav anpes laverite sorti. Dayer, laverite inn fini sorti. Enn Premie Minis zordi, li vinn dan parlman, premie PNQ lor Angus Road, li dir lider lopozision vinn boule li koumsa, li pa pou kapav reponn parski ena enn ongoing investigation de l'ICAC. Sa, sete le 3 novam. Le 11 novam, enn sitwayin morisien inn ale, inn al fer enn depozision laba, dan l'ICAC. Savedir, sa se bien apre le 3 novam. La, le 17 novam, li revini enn lot PNQ, kan poz li kestion, sa kout la, li dir, ou kone l'ICAC inn dir mwa ki li ti ferm lanket an 2011 e ki li ti ferm lanket an, deziem lanket an 2014. Be, mo poz mwa lakestion, be, le 3 novam, be, ki ongoing investigation ti ena pou li pa reponn kestion lerla? Ki vedir, ou ti bizin donn dat, ou ti bizin dir, parey kouma ou'nn dir lanket ti koumanse 2011, ti termine tel dat, Ti koumanse 2014, ti termine 2013, ti termine 2014, be ti bizin dir, nouvo konplint inn gagne tel dat. Sa dat la, li pa done. Montre ou kouma zet lafime dan lizie dimoun. E touzour zournalis bizin poz lakestion ziska fon pou konpran exakteman lamotivasion e sa bann trik ki zot servi pou kasiet enn bout laverite, pou met enn bout mansonz ladan. Parey kouma zot pe fer ek sa bann video la. Parey kouma zot ti fer an novam 2019. Parey kouma zot fer avek eleksion trike, ek T-Square, ek tou seki zot fer. Dimoun so nom disparet depi lor lalis State Informatics, al asiz dan computer room. Ou pou trouv tou enn modus operandi, ou pou trouv tou enn fason d'agir. E ou pa pou kapav kasiet, parski laverite pou sorti. E li pe sorti, e nou tou pe trouve. Vinn atak mwa, kan ou vinn atak mwa, ou kone ki arive? Mo krwayans, laverite dan ki mo krwar, e mo ena respe pou tout le relizion, e toultan mo dir nou tou zanfan later mama Moris, dan tou mo bann sorti piblik mo dir sa, mem an prive mo dir li, pou vinn atak enn dimoun kouma mwa lor kriminal, zot rod fer dimoun krwar enn zafer ki dimoun pa pou krwar. E ou nek ena pou get tou comments ki ou ena sur latwal, sur Facebook, sur partou, get reaksion dimoun ou pou trouve. Aster ou kapav servi ou bann dimoun ki MSM pou al fer depozision, pou al fer tou, me sa osi, li pou backfire lor zot mem, parski laverite ena enn sel, pa kapav ena de. D'autres questions ? Oui. Vas-y. Peut-être que aujourd'hui, dans la société, kan nou pe gete, boukou dimoun, zot inpe, kouma dir, pa divize vreman, me zot tou, kouma dir, et atire par sa zafer, be ena lager kominal, ena, kouma dir, enn kikenn pou atak Premie Minis akoz, kouma dir, ena enn lot kominote, par exanp, Rue de Lorraine, kan ti leve. Mais en fait, le vrai ennemi dedans, c'est bien celui ki pe servi l'outil du communalisme, e pe dir, kouma dir, tou bann kikenn ki pe leve kont li, anfin, pa pe leve kont li, me pe denons so bann move aksion, li pe dir sa se kominalism, sa se bann atak kominal, e ki fer ki, kouma dir, dimoun mem dan zot, zot inpe perdi, ou konpran? Me seki bizin azordi, se rasir lapopilasion ki vreman, se pa enn atak kont enn kominote an partikilie, me se enn atak kont enn gouvernman ilezitim. Absoliman, se exakteman sa, ou'nn rezim li tre bien. E de tout fason, mo kapav dir ou enn zafer, mo pa enn dimoun bet. Tou dimoun kone Roshi Bhadain pa enn dimoun bet. Mo pa pou ale, mo al koz kont enn kominote, de kominote, trwa kominote, kat kominote, vie dimoun e tou. Kouma dir, mo enn dimoun ki ou ti bizin avoy mwa Brown Sequard. Hein? Mo pa sa kalite dimoun la, mo krwar zot tou kone sa. Ok? Mo pa krwar bizin defann mem lor la. Se telman kler. Me enn zafer mo pou dir ou, toultan mo dir, mo redir. Kone, dan sa pei la, nou tou nou sort lor enn bato, nou vinn lor sa lil la. Sa lil la ti ena zis dodo lor la. Hein? Apre finn ena bann dimoun ki'nn vini, ki'nn vinn koloniz lil. E ena bann dimoun depi partou dan lemond. Tou dimoun ena sak relizion ki li krwar. Me kan ti vini dan bato la, tou ti vini ansam sa. E dan sa bato la, dan so lakal, ou bizin konpran bien, kan enn dimoun ti pe malad, kan enn dimoun ti vomi, enn dimoun ti mor, zot ti pe pran li, zot ti pe zet li par desi bor. Me kan nou vinn lor later ferm, zordi, nou bliye ki nou tou ti vinn dan sa bato la ansam. Alor, mwa, mo pa enn dimoun ki krwar dan okenn kominal, mo pa krwar dan nanye. Dan tou relizion, inn dir ou koumsa ki ou bizin koz laverite. Dan tou relizion, inn dir ou diferansie ant verite e mansonz. Mo kapav sit ou bann relizion si ou anvi. Dan lindouis, li dir ou, Asato ma sad gamaya, tamaso ma jyotir gamaya, mrityor ma amritam gamaya. Ki vedir, from lies, take me to the truth. From darkness, take me to the light. And from mortality, take me to immortality. Dan Lislam, li dir ou, Allah illallah, Muhammad Rasulallah. Ou bizin konn dan laverite, pa dan mansonz. Dan Labib, li dir ou, Zezi dir so bann apot, dernie repa. Li get Pier, li dir li koumsa, avan soley leve, to pou renons mwa trwa fwa. Sa, se a sa bann tret ek sa bann Zida ki'nn ale la, sa. E se le morisianism ki prime. Toultan mo'nn dir, mo pe redir, nou tou zanfan later mama Moris. Lekonomi mal, Morisien pa gagn travay, Morisien pa gagn manze. Le kote sosial, si pena enn lantant, personn pa pou kapav viv dan sekirite. E kan ou gagn gouvernman ilezitim, ki fer tou kalite manipilasion ki tou dimoun pe trouve, be so konsekans, li seki ou pe trouve. Akoz sa, mo dir dimoun, ou bizin konn vote, sa vot la ena enn gran valer sa. E la, lezeleksion vilazwaz pe vini, dimoun pou bizin konn fer ladiferans e al vote. Al vote, parski ou vot inportan, ou vot ena valer, samem ki desid tou seki pou arive divan. Pa krwar ki sa zour la ou res lakaz ou pa al vote, parski tou parey, tou politisien voler, tou politisien fer tel zafer, e kouma dir, tou manipilater, tou pa manipilater, les mo dir ou. Ena dimoun get sa lekip isi la la. Nou ena anvi fer enn travay drwat pou lepei. Nou ena de bonn intansion, nou ena nou bann lide, nou pa pe travay ek kas kontribiab. Mwa, tou seki mo'nn fer, tou seki mo'nn fer sa lane la, e mo panse bizin dir li, lager pou bann self-employed, sekter informel pou gagn sa 5100 roupi la, al lager pou sa bann zanfan, bann Morisien de tout kominote ki ti bloke lor bann bato de krwazier. Komie ladan, ena enn garson Wasim telefonn mwa depi Plaine Verte, li pou rekonet li la. Li ti lor enn bato apel MSC Orchestra. Li dir mwa, kouma dimoun kapav dir ou enn dimoun kominal, kan ou mem premie dimoun inn telefonn mwa, mo ti avoy enn mesaz lor Facebook, kan mo pa ti pe kapav viv lor sa bato la, e gouvernman Moris pa ti pe les mwa retourne. Parey, ena enn madam dan Kan Kreol Albion apel Brigilia Ravina. Parey, ena enn garson apel Ganesan, ki'nn deza vinn koze dan Kongre Reform Party a Triolet. E zot tou inn explik zot lexperyans. Be kisannla ti defann zot? Roshi Bhadain ki ti al defann zot. Be, pou vinn dir ki enn dimoun kouma mwa kominal, mo pe redir, tou Morisien ki santi li revolte par sa video trike, manipile ki Inside News ek Waza FM inn pibliye. Avek enn lot, ofet, sa kote kominal la, se enn lot video ki zot inn sirkil lor WhatsApp, zot pa'nn gagn mem lodasite met sa lor zot prop website, hein. Inside News ek Waza FM. Sa zot inn fer enn lot montaz, trike ankor, plis trike ankor, parski zot inn met enn lot, kouma mo pe koz la, lot radio prive, zot inn azout a sa. Sa, zot inn sirkil li lor WhatsApp, zis pou kree enn problem kominal, parski zot servi sa zafer kominal la a de gin politik pou zot. Mwa, mo pa krwar dan sa sistem la, mwa. Mwa, mo krwar tou zanfan ki ne lor later mama Moris, li enn Morisien, e li bizin fier det Morisien, li bizin fier de so kadrikolor, li bizin fier ki nou ena enn bann atou ki dime kapav fer nou vinn enn pei tre devlope, me selman fode ou ena bon dimoun dan gouvernman, pena Angus Road, pena bann zafer trike, kokin, gagn later kado, tousala. Fode pena. Lerla Moris pou progrese. Se pa le kominalism ki le problem a Moris. Se le politisien ki servi le kominalism a de fin politik e pou zot anrisi zot, lakoripsion, lafrod, mank dintegrite, e apre akapar tou institision, fer koumadir pei pou papa. E lerla al tir tou kas dan Labank Santral, lerla ale al pran Air Mauritius koumadir pou papa, lerla aster ou al fer nouvo kalite avion, lerla ou pran labank State Bank koumadir pou papa. Mo'nn dir Govinden inn gagn kas la dan State Bank, overdraft, se pa komie milion. Enn sispe dan enn kes ki ICAC ti bizin met objection to departure, komiser de polis bizin met objection to departure. La pe rod detourn latansion piblik lor zafer Angus Road, pou vini avek bann video trike, manipile. Me les mo dir ou, mo redir ou, al lir tou comments lor Facebook, al mars dan tou plas ki ou anvi dan Moris, tou Morisien reflesi pou dir ou ki zame e zame li pou krwar ki Roshi Bhadain dimoun kominal ki kapav dir bann zafer kont bann kominote ou bann vie dimoun, ikonpri mo mama ek mo papa, ki ena plis ki 70 an. Enn ti mo, eski, par rapor a sa trazedi ki'nn pase lasemenn dernier sur la mort du petit Ayaan, eski se pa enn sistem ki pe, kouma dir, soutir an kelke sort bann kriminel, pe koumsi permet ki lakriminalite de plis an plis evolie dan nou sosiete e kan nou gete partou pe detrir mem, me ki zot, par kont, zot lao, zot korek, zot pe anrisi, zot pe vinn gra, me lasosiete, anfet, pe tom an lanbo. Me ki ou ena pou dir lor la? Me sa, se lamalediksion ki pei inn gagn ek lakwizinn. E mo kapav dir ou enn zafer, pa zis sa ti zanfan Ayaan ki'nn mor 2 an la, me mem sa lot ti zanfan ki ti mor Latour Koenig, enn squatter so zanfan, dan freser, kan pa ti ena enn lakaz pou li reste. Sa bann zanfan la, ou kone, zot vinn bann anz sa, zot al kot Bondie. E kan zot al pou kot Bondie, dan manier ki'nn arive lor later isi la, e sa bann dimoun ki'nn kontribie pou fer sa arive la, se lamalediksion lor zot. E mo kapav dir ou fran, Si ou get Wakashio, si ou get tou seki inn arive, ki pe pase dan sa pei la, Bondie pe ankoler. Bondie pe ankoler parski tou relizion pou dir ou sa. Bondie pe ankoler parski sa bann dimoun ki pe zere o pouvwar zordi la, zot pena sa integrite ki bizin ena, sa etik ki bizin la, ek ladiferans ant lebien ek lemal, ankor enn fwa, mo redir ou, dimoun dan so prop latet bizin konpran sa. Parski samem ki nou bann paran inn montre nou, samem ki tou relizion inn montre nou. E finalman, lor lamem nou pou et zize. Si mo konpran bien, li pa an prezans de enn plint formel de Bruno Lorette selman, lafer Angus Road. Ou kone, ICAC, mo pa kone ki ICAC pe fer, pa pe fer, me mo kapav dir ou, ena tou prev pou enn arestasion de Pravind Jugnauth. E mo pou dir ou kifer ena tou. Pardon? Me parski tou e deza laba. Ala mwa mo pou dir ou aster. Orizinal, tou sa bann resi la deza an posesion de ICAC. Mo pe redir ou bien, dapre mo linformasion, orizinal, tou sa bann resi la deza an posesion de ICAC, e Pravind Jugnauth bizin al gete ki Zida ki ti donn sa laba, ki zordi sa bann resi la laba. Sa nimero 1. Nimero 2, mo pou dir ou enn lot zafer, tou sa Morisien ki'nn arete lor sa limitation of cash la, be ti bann sitwayin morisien sa. Enn lalwa aplik pou zot, enn lalwa aplik pou Premie Minis, be sanz lalwa la, mete limitation of cash, hein? Any person who makes or accept payment above 500 000, ki ti 350 000 alepok, shall commit an offence, azout enpe mo ladan, al dan parlman fer li, parski ena mazorite. Mete except if you are the Prime Minister of Mauritius, ouswa except if you are a member of Lakwizinn, met sa dan lalwa la. Parski tou lalwa bizin aplik pou tou Morisien parey. Ena enn ofans ki'nn komet an fonksion tou sa bann resi la, pa zis resi. Al konpran sa bann tranzaksion 20 milion dan Langleter, enn dimoun pe pey lot dimoun kan dokiman pe fer dan Moris. Me sa dokiman ki'nn signe pou dir ki le vander, Bel Air Sugar Estate, confirme avoir reçu et touché des acquéreurs la somme de 20 millions. Be akerer kisannla dapre dokiman la, kisannla inn signe tou ladan? Be se Pravind Jugnauth e konsor. Be li pa'nn peye li. Govinden ki'nn pey Roundtree. Be dokiman la ki ete vre la. Sa ki ete manipile sa, trike sa. Ouswa nwar sir blan kot noter sa, enn notarial deed sa. Sa apel prev. Sa bann resi ki'nn sorti la, orizinal dan ICAC. Aster li pe dir ou ICAC inn ferm lanket an 2011, ICAC inn ferm lanket an 2014. Ale, mo poz ou enn kestion. Si ou get sa premie statement Nemchan ki'nn pibliye dan lagazet la, mo krwar zot tou inn gete. Be inn dir ladan ki Govinden inn pey 20 milion Langleter pou terin ki'nn met lor nom Pravind Jugnauth, li, li'nn gard zwisans, li, so madam, so bann zanfan ti miner, aster zot nepli miner. Me kouma ICAC kapav ferm enn lanket koumsa, ou kapav poz ou lakestion? Eski ICAC pa bizin al tir sa bann dokiman notarye ki sa lane la, mwa, mo'nn al tire e mo'nn montre dimoun? Eski ICAC pa bizin al cheke peyman la kouma inn fer, si pa dokiman notarye la vre, fos? ICAC ferm lanket la, lor ki baz? Lor ki baz li ferm lanket la? Lor ki ground, an 2011? Aster an 2014, li dir ou li'nn repran statement ankor, li'nn gagn resi orizinal tou, li'nn al pran statement dan Bel Air Saint Felix, apre ki li fer, li referm lanket la an 2014, dapre Pravind Jugnauth, hein, ICAC pankor dir sa ziska ler la. Ekout Pravind Jugnauth dan parlman, mo pa krwar li ditou sa boug la, mwa. Pa kone, sipa ou krwar, mwa pa krwar li ditou, mwa. Li get ou koumsa, li koz enn koze, tou so body language. Hein, parfwa so nene vinn long tou. Kone kifer. Me dan parlman, li pa les poz kestion ki bizin. Apre, li donn repons ki sout li, ki dan so purpose. Be mwa, mo pe poz lakestion. Section 47 du Prevention of Corruption Act dir ou, after conclusion of an investigation under this part, lakomision, le direkter zeneral donn le rapor a lakomision e li dir ou, lakomision bizin pran all materials, all documents, all evidence, avoy sa kot le direkter de poursuite publique. E si le direkter de poursuite publique desid pou pourswiv a la baz de zevidans ki li'nn gagne, li pourswiv devan lakour intermedier, kouma tou case. Si li desid pou discontinue, se li ki discontinue e close the file. E trwazieman, sa seksion Prevention of Corruption Act la dir ou, si DPP pa satisfe avek lafason dont lanket a ete fet, li gagn drwa retourn le dosie a ICAC pou li dir li al anket spesifikman lor tel zafer, tel zafer, to al rod prev la, to amene, to vinn donn mwa. Lerla mo pou deside sipa mo pourswiv ou pa. Sa se lalwa du pei, de lil Moris. Be kouma enn Premie Minis kapav vinn dan parlman pou dir ou, ou kone ICAC inn ferm lanket an 2011, ICAC inn ferm lanket an 2014? Be, mo pe trouv sa inpe drol, parski vi le konteni de statement de misie Nemchan e sa kantite zafer ki ena ladan, pou al verifie, pou al tcheke la, be pa kapav ferme sa, dan sa tigit zour 2011 la, ouswa mem an 2014. E 2014, si li pran depi dat ki Pravind Jugnauth inn done, oktob 2013 ziska zin 2014, be neseserman li lor enn staz avanse de lanket, enn further investigation, be ou oblize avoy file DPP. Mo pa kone, bann zournalis kapav dir mwa, eski DPP inn dir ziska ler si li, li'nn close file la, wi ou non? Zot kone? Li pa'nn dir. Be, zot bizin al demann DPP. Sa se la premie soz. Parey kouma le Mutual Legal Assistance, tou zournalis bizin al demann le Solicitor General, eski enn dosie inn vinn kot li avek enn minute sheet pou aret sa Mutual Legal Assistance la? Ouswa enn Attorney General inn pran sa lor limem? Aster, ou pou bizin al demann ansien Premie Minis, eski li, li kone ki sa Mutual Legal Assistance la inn arete, parski pe bind Leta Morisien, ou pe aret sou enn trete internasional de Nasion Zini, sa Mutual Legal Assistance la, se enn trete signe par Lil Moris, kouma enn manm Nasion Zini sa, pou esanz d'informasion ant bann diferan pei. Be, si Moris pe et inplike dan enn kour daksion internasional, eski pa bizin pas par le Konsey de Minis? Eski gouvernman pa bizin kone? Mwa, mo ti minis, mo pa kone. Xavier Duval kone, Ivan Collendavelloo kone. Aster mo poz lakestion, eski Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis ti kone ki Yerrigadoo pe al aret enn Mutual Legal Assistance lor so prop garson? E malgre sa, li met so garson Premie Minis, kan li ti kone ena tou sa. Bizin al dimann li, kapav reponn. Me ena telman evidence ladan ki Pravind Jugnauth ti bizin fini et arete par l'ICAC la. Kouma avoka, mo pe dir ou sa. Parski ena tou prev. Ziska zordi pankor donn so defans. So version de fe isi pa pe kapav done. Mo'nn dir li met tou lord dan so manti, apre li vini, parski Yassine inn poz lakestion, wi, Yassine, ena ankor, pou demanti sa mansonz ki zot vini la, parey kouma sa video trike la isi, tou dimoun pe trouve manti. E kan zisteman nou kapav atann enn prosenn depozision de Mo donn ou enn la, aster la mem, si ou pe dimande. Mo met li la lor mo telefonn. Alor, mo demann tou zournalis al fer enn zafer. Parski sa skandal la pou vinn enn pli gran skandal ankor. Nou les zafer Angus Road fini, e ou pou trouve ki pou arive lor enn lot zafer. Al get enn kou finansman kas ki finn investi dan Inside News e dan Waza FM. Konpran ki striktir inn met an plas pou gagn kas pou set up Inside News e pou set up Waza FM, e par ki bann dimoun ki inplike. Kan ou get sa striktir la, ou pou bizin get so layering anmemtan, lerla ou pou konpran kouma kas inn aterir dan enn konpagni ki konekte avek misie Sunil Goin. Lerla ou pou konpran ki relasion ena Larenn Lakwizinn, Inside News, Waza FM e Sunil Goin. E parski zame mo pa fer alegasion san prev, mo dimann tou bann zournalis aster, al check enn konpagni ki apel Cyberspot. E kan ou pou al get Cyberspot, si ou fer ou lanket bien kom zournalis, ou pou al remont a la sours di finansman e ou pou al trouv exakteman kouma pe zet lafime dan lizie dimoun dan Moris, e kouma Lakwizinn, Sunil Goin, Inside News, Waza FM, tou konekte zis pou manipil lopinion piblik, diviz lespas mediatik pou fer bann dimoun krwar bann insanite. E se exakteman seki zot inn fer avek sa video manipile la. Nek get enn kou tou seki inn pibliye lor Inside News. Mwa, mo'nn fini inprim tou pou al lakour. Seki ena pou fer, mo fer dan lakour. E konpran bien, mo pa pou bizin avoka, nanye, mo pou dibout, mo pou met tou sa bann dibout la dan box, mo pou kestionn zot pou al lor sa video la la. Mwa ki pou poz kestion. Kan zot pou sou serman dan box, dan lakour siprem. Pa bliye sa. E gouvernman kapav sanze. Sa bann dimoun la pou ankor reponn divan lakour pou ditor ki zot inn fer mwa, ek prezidis ki zot inn fer mwa. Me enn zafer ki tre inportan, se tou dimoun dan Moris konpran larelasion ant Larenn Lakwizinn, Sunil Goin, Inside News, Waza FM. E la, resaman la, ou pou trouv ION News osi. E sa, mo vinn explik ou larelasion apre, avek tou leprev ki fo. Me antretan, tou le zournalis, al check konpagni Cyberspot, pa dir mo pa'nn dir, tou Morisien pe tande. Parey kouma mo'nn dir Angus, mo pe dir ou Cyberspot. Al checke e remont a lasours e ou pou trouve ki kalite tranzaksion, kot kas sorti pou al set up sa de zafer la. E lerla ou pou konpran tou kouma pe deroule dan Moris, kouma pe anbet dimoun. Manipilasion, trik, kominikasion pou kouyonn dimoun e servi kominal kouma nat dan koudvan, degaze al kasiet deryer kominal. E zordi, tou Morisien bizin revolte kont sa bann dimoun ki pe servi kominal e ki'nn fer fos video trike pou port enn atint a repitasion Roshi Bhadain, parski mwa, mo pe defann dimoun, mwa. Mo pa dan parlman, mo pa minis, mo pa depite. Depi enn an, tou seki mo pe fer, mwa ek Reform Party, se nou pe defann dimoun. Nou pe defann lintere de Morisien. Nou pe defann nou pei. Nou pe defann nou mer patri avek tou seki pe arive, parski pa pou kapav viv dan sa pei la si bannla kontigne res la. E sa, tou Morisien bizin fini konpran sa. Good? Any more questions? Mo krwar nou ena ase. Ah, vas-y. Eski, si, par exanp, pou lafer Angus Road, si li kontigne tourn an ron, wi, nou kapav atann aske Roshi Bhadain, antan ki sitwayin morisien, kouma nou, va fer enn depozision li osi? Depozision pa pou ariv nanye, mo frer, parski bann otorite konserne inn deza sezi di dosie. Ziska, get sa, ou ena l'ICAC ki sezi di dosie, ou ena l'Attorney General's Office ki sezi di dosie, e biensir, le direkter pourswit piblik ki li, li bizin apel le dosie. Me si ena pou al, mo krwar, se pa pou al fer depozision ki ou bizin demande. Ou bizin demande, eski Roshi Bhadain, antan ki enn sitwayin, pou dakor pou al met enn private prosecution si nou ariv ziske la? Larepons se wi. Roshi Bhadain pou dakor pou al met enn private prosecution kont Pravind Jugnauth. E lerla, nou va gete Lakour de Zistis pou bizin pran dosie la. E lerla, DPP pou bizin vinn dan lakour. Premierman, Pravind Jugnauth pou bizin leve depi dan so siez Premie Minis, rant dan ban akize. Sa premie zafer. Deziem zafer, li pou bizin pled koupab ou non koupab. E trwazieman, lerla, direkter de pourswit piblik pou bizin vinn devan lakour pou dir si li pe take over the proceedings, li pou pourswiv lanket la, li pourswiv case la, trial, ouswa li pou discontinue, ouswa li pou les le sitwayin pourswiv limem. Me li ena osi enn lot swa, li kapav dir koumsa, ki avoy tou sa dosie la kot mwa, 2011, 2014, aktiel, e lerla mwa, mo pou deside ki mo pou fer kom direkter de pourswit piblik. Me si ena pou al dan sa direksion la, zame mo'nn kile, mo pa pou kile, video trike, pa trike, fer tou seki ou le, rod fer krwar ki mo enn dimoun kominal, rod fer krwar ki mo pa kontan vie dimoun, rod fer krwar ki mo enn roder bout, fer tou seki ou le. Premie, dimoun pa pou krwar ou, e deziem, mwa zame mo pa pou kile, okontrer, ou kone ki ou pe fer la? Ou pe al, kouma dir, fatig enn lion ki ti pe kas enn poz dan lazeng. Me aster, pran ou responsabilite. Pa bliye Cyberspot, al check Inside News, Waza FM so finansman, se pli gran skandal, deziem skandal di siek. Deziem skandal di siek. Enn lot zafer ki mo ti anvi dir, kan mo'nn get sa bann piblikasion lor Inside News la, mo'nn trouv sertenn soz. Enn, zot met pa enn, de, trwa video trike, enn deryer lot. Montre roder bout, montre mo pe koz kont Arvin Boolell, montre mo pe zour vie dimoun, montre ki mo pe fer kominal la, zot fer li lor enn lot video. Sa bizin montre ou zot motiv. Fer li lor enn lot video, pa met lor zot sit, avoy sa lor WhatsApp. Savedir pena, sa enn video la pena propriyeter. Pena ownership li. Li pe sirkil brit li. Right? Aster, al fer dimoun al fer depozision kont mwa. Kouma Yasin pe dir. Me kont mwa ki bizin fer, ouswa kont dimoun ki fer tousala? Parski mwa, mo pa'nn dir sa bann zafer la, mwa. Aster pa fini. Zot pa aret la. Zot met enn lot lartik, zot dir, ti ena enn reynion 4 er dimatin, ziska 4 er dimatin, dan Roshi Bhadain so lakaz Albion. Mo pa kone si zot gete sa lartik la, Inside News. Dir swadizan bann gro berlin pe vinn devan mo biro, bann zournalis, bann lot, tousala, parski ena panik. Parski ena panik. E ou la? 4 er dimatin? 4 er dimatin, si mo pou dir ou ki mo pe fer, ou pa pou krwar. Me selman mo pa ti fer okenn reynion. Mo ti pe travay lor mo konpiter. Sa kalite foste la si. Pankor fini la. Apre zot vini, zot vinn dir ou, parski mwa ek Shakeel Mohamed ti al lor Top FM mardi, kot nou demont tou seki ena dan zafer Angus Road, nou explik lapopilasion. Zot vinn dir ou, aster Top FM fer blansiman darzan. Top FM raporte a la FIU pe fer blansiman darzan. Me si ou nek swiv tou seki linn pibliye dan lespas 24 er, be ou fer ou prop konklizion, parski Morisien intelizan. Radio Lakwizinn. Check Cyberspot pou konpran tou. Ok? Dot kestion? Se bon? Eski li kler tou explikasion inn gagne? Parski la, mo bizin al okip eleksion vilazwaz la. Se nek lasemenn prosenn ki mo kapav vinn delavan avek bann nouvo eleman, ek bann nouvo zafer ki pou fer. Parski zot fer sa par expre, zot avan eleksion, zot blok dimoun so fonksionnman. Apre zot servi T-Square. Espere sa fwa la pa pou ena T-Square la. Rann mwa enn servis, pran bann deklarasion ki zot oule avek tou le nouvo manm di parti, le nouvo aderan. Parski lasemenn prosenn ou petet lasemenn dapre, depandan de availability dimoun, nou pou ena enn deziem prezantasion de enn deziem group daderan o Reform Party, e avek bann dimoun inpe koni politikman osi, ki zot deza kone. Me sa va et swa lasemenn prosenn ou lasemenn dapre. Me pran enn deklarasion avek zot tou, parski ou bizin introdwir sa bann dimoun la avek lapopilasion, e sa se le zournalis ki fer sa. Mersi boukou, bonn zourne, bon wikenn, e mo trouv zot apre lezeleksion vilazwaz. Mersi.